extraordiner. Ena sa santiman de degou dan lepei an zeneral e dan le MMM vizavi sa sink demisioner la. Donk, inn backfire konpletman lor MSM, sa zafer. Inn backfire konpletman. Finn ena enn vag de sinpati an faver MMM. Sa li tris. Li bien, bien tris, me li onte. Ki manier dimoun kapav inn siez dan bann instans du MMM, et cetera la, kit MMM pou rant dan MSM. E swadizan o non de prinsip militan, silvouple. Pa al rezwenn lakwizinn. Kan nou kalkil sa lekip ki ti prezan Rivière du Rempart lot zour o non du MSM la, hein. So Toura, so Soudan, so Yerrigadoo, so, ou kapav ale, sa. E lefe ki ena lansam sink kondane par MSM osi. Pa? Depi kikenn dan MSM? Non, anfin, me sakenn bizin pran so responsabilite. Li kler ki Sanjivan Permal, li bizin pez rol la. E li tris, hein, parski mwa, mo ti konsider li kouma enn zanfan pou mwa, enn garson. Depi lontan, li met mwa an gard ki li pou vann nou. Mwa, mo donn li benefis di dout. Dan lavi, mwa, mo prefer donn benefis di dout e gagn desepsion, plito ki mefie dimoun, et cetera. Lavi tro kourt. Me li bien, bien tris. Sirtou dan ka Sanjivan Permal e Urmila Rootoo, li bien, bien tris, me li degoutan anmemtan, seki inn arive.